Adobong manok. Adobong manok na adobong pechay na may mushroom. Lagyan ko ng mushroom yan. Adobong manok na adobong pechay. May mushroom. Lagyan natin ng ating pechay. Hindi ko na yung hiniwa-hiwang maliit. Okay. Malalaki naman yung manok natin. Punong-puno. Adobong pechay na adobong manok. Maraming pechay ito eh. Yan. Na may mushroom. Yan. Hindi ko na lang ubusan ng sabaw yan. Or sauce. Yan. Okay na yan.